Halo guys, kembali lagi ke Reno Game. Kali ini kita akan memainkan Strawberry Bob 2 guys. Sekarang level 20. Kita mainkan. Di sini peranti terraforma sudah jadi. Seharusnya sudah jadi kalau saja aku tidak melupakan bagian yang paling penting. Wah gawat, apa yang terlupakan? Aku sudah memasangkan semua komponen yang aku butuhkan, tetapi aku kekurangan sesuatu yang akan menyatukan semuanya menjadi utuh. Wow. Aku pikir aku tahu barang itu. Tunggu di sini. Kita pakai sedebab saja. Tunggu. Oke, kita kesini lalu ke sini. Oke, ini dan ke sini. Ini dan langsung jalan lagi. Ini cepat dong. Dan sini lagi. Oke, sudah. Dan alihkan strawberry Bob. Lanjutkan dan lanjutkan. Oke, lanjutkan. Ayolah Bob, kau pasti bisa. Lakban dapat coy. Oke, sini. Kita sembunyi dulu di sini. Lalu dobrak kau. Cerdas sekali sifat mereka. Dari lakban itu akan mengikat semua komponen ini menjadi sebuah mesin. Terus memandangi langit.